땡땡 바하이랑 Hello guys, welcome back to Shabnam the Burma vlog. Ge ang tabuk he samungo thangnan mari ongkhorka tini wongkan mokhang ang vlog seglia lama basis vlog senglai sinai tam hinge akai jakhana Mungkin kena tahu tangi dong, ini dong orang sama ya kok. Ke tini wa ang cuman sak, wa share kanai, dengan video no paisa kanai dong di. Gari nostong kakak na. Nungsin gari wa tawal khai kana. Tawal khaman gari wa sin kaje kha. Gari bismo tang khadi ba he mana ni. Sinar da? Sam thui chong ha. Karena ada kok kalau pada nanya rokok bahasa Indonesia. Hello guys, angka ang tabuk norong kaisa mani mungsak kholobi phulungana unboxing khainai nok nai tongdi abo tabo belai khechongni tong goi jotra hamsa di tong abono khobor khai tonglayo phulungnai na mo nai tong tong tabuk nai nai bahai nang jaka sagari phone ka talbane ani ya dobo a video khai tong ani sabo Nâng các ta sẽ cũng giống vậy không?